zeen ze meistal in blauwe jeskes gekleid gaon, en dan zóls se net zeen det ze die vandaag neet aan höbbe, waore zie waal de ideale artieste óm dit vlagheise aaf te slete. Dames en here, maag ich veurstelle aan ózze aafsloetende artieste. Ein applaus veur de Geliende. Ja, la, la, la. Mót ze nog ins kieke of v'r kinne zinge, hè? En dan nog weer, hè? Ja, ich kin nog ein bietje helpe. Lekker in de zon. En doe effe die spiere los dan. Is de enige beweging die v'r kriege vandaag zo. Wiel de jónges helle werke van 't CBS, op zeuk nao statistieke van Limburg op zien bes. Dat haet gein gedoerd, jóng, want Wiel is al d'r. Doe haet 'r get gevónje, dat waere v'r get. Ja, de meiste sjpas, van veer kante baeter, de meiste sjpas. Maak op aan 't volk, kóm gelijk d'rin. Dan weurt 't nog baeter, wanneer veer Limburg en Limburg volk. De Zaanse mer wone, de Zaanse mer werke, dat höbs se toch zelde al lang kinne merke. De meiste sjpas, van veer kante baeter, de meiste sjpas. Maak op aan 't volk. En dan gaon v'r weer zinge! En de ganse straot! Good zo, ja! Oh. Geweldig! Vastelaovesgekke höbbe niks mit statistiek. Die zègke: kóm, laot gaon, man, en maak dich neet dik. De sjpas maak veer toch zelde, en wees mer neet bang. Wat Wiel haet oetgevónje, dat wis veer al lang. Ja, de meiste sjpas, van veer kante baeter, de meiste sjpas. Maak op aan 't volk, kóm gelijk d'rin. Dan weurt 't nog baeter, wanneer veer Limburg en Limburg volk. De Zaanse mer wone, de Zaanse mer werke, dat höbs se toch zelde al lang kinne merke. De meiste sjpas, van veer kante baeter, de meiste sjpas. Maak op aan 't volk. Veer wille alles óngerzeuke en verklaore. De facts en figures höbbe v'r in de hand. Mer ein ding is beweze door de jaore: de vastelaovend geit baove ós verstand. De meiste sjpas, van veer kante baeter, de meiste sjpas. Maak op aan 't volk, kóm gelijk d'rin. Dan weurt 't nog baeter, wanneer veer Limburg en Limburg volk. Ja, de meiste sjpas, van veer kante baeter, de meiste sjpas. Maak op aan 't volk, kóm gelijk d'rin. Dan weurt 't nog baeter, wanneer veer Limburg en Limburg volk. De Zaanse mer wone, de Zaanse mer werke, dat höbs se toch zelde al lang kinne merke. De meiste sjpas, van veer kante baeter, de meiste sjpas. Maak op aan 't volk. En dan gaon v'r nog ein kier. Ja, dankjewel. Geweldig. En nog ein kier. Oh. Ja, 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 ja. Oh, hey, oh, hey. Hey. Dankjewel. Dankjewel. Heerlik hie in 't zunke op de straot, veur 't hoes van de prins. Ja, lekker zo'n boete-optrede mit dit weer, hè? Ja. V'r hove neet de zaal in vandaag. Nae. En ja, 't vlagheise, 't waor veur ós noe. Vlagheise bie de prins. Ja, ich weit neet of dit ouch ech 't hoes is van de prins, mer v'r höbbe net de boel binne good op de kop gezat, mót ich zègke. Kouw schotel haet good gesmaak, 't werm vleis hing taenge de roet. Dus is ech veur dich, ja, ja, en v'r höbbe de makelaar al gebeld, dus 't kins gewoon verkoupe. En dan hange d'r nog e paar in de gardiene, Bas. Mer waal leuk, hè? Absoluut. Dus wat is dit noe eigelik? 't Echte begin, want veer zeen noe bie dich in de straot. Jao, dit is ein anger leedje. Ich gaon neet zinge, veer gaon neet Cartouche doon, hè. Sst, sst, geine zinge. En Ian is ouch nog in ós midde, want vanmiddig kump d'r de nuuje jeugdprins, hè, jóng. Dus 't geit nog net det veer dalik ouch veur dich zinge dan. Jao, höbs se d'r ein bietje zin in waal? Jao. En Bas, dich ouch natuurlik. Jao, want 't is, jao, de verse prins, stadsprins van de Flaarisse. En veer gaon 't leedje doon wat veer op 't LVK vörrige waek höbbe gedaon. Det is wisselend succes, LVK. Die kinne ze ein kier winne, mer die kinne ze ouch ein kier 15e waere. Jao, det waor dan dit jaor. Toch doon veer same viere mit uch allebei. Hie mit die 1600 man rónd de Prinsetempel. Jao, Roger, of höbs se neet getèld? Ich kóm aan 1602. 1602, höbs se ouch mitgetèld? Jao, jao, jao. Jao. En veer gaon 't effe veurdoon. Veer doon effe dalik, let effe op, es veer dus ein teike gaeve, det is zoe ein bietje, let effe op en zoe. Geer zit good op te lette, dus det geit hielemaol good kómme. Gaeve veer ein teike en dan doot geer allemaol oet volle bors. Veer gaon 't same viere, hè. Höb geer 'm? Hie kump 't fieske van 't jaor, veer gaon 't same viere. Ederein is stil veur klaor, veer gaon 't same viere. Geine eine maak bezwaor, veer gaon 't same viere. Vier de leefde, vier 't laeve, vier de lach en vier de traon. Vier 't door dich gans te gaeve, vier 't same en laot dich gaon. Höbs se 'm? Höbs se 'm te Wèts se wat noe leuk is mesjien? Jao, ein polonaise door de straot. Ein bietje die kant op en via de Kloes trök, zoe. Veer gaon ins kieke of 't nog is. Waal ein snelle polonaise, hè? Bas, oplette, hè. Want veer höbbe wat 't noe hie veur de zètter veur de prins, zag: ich loup gein polonaise. Ah. Höb ich al get gezag, hè? Jao, veer zeen gister, eerlik is eerlik, jao, ich gaon d'r neet ómhaer, veer zeen gister nao Fortuna gaon kieke. Jao. Jao, de ierste 35 minute waore hiel leuk. Jao. En gaon same viere mit uch hie bie 't vlagheise, bie prins Bas d'n Ierste. En hae geit veurop in de polonaise en Ian mesjien d'rachteraan mit uch allenei. Dao geit 'r. Tempo! Jao! En dan mer aansjlete, hè? D'n eine vastelaovesgek, dae sjmiet zich in de heng. En geit nao zien ontbijt te sjmekke en hae weer aan de geng. Hae weit dat d'r gein fieës óntsteit es hae d'r neet begint. En zaet: mien plan, dat sjlaat geheid, d'n aanhouwer wint. Hae haet aan ederein en alles sjiet. Jao, jao. En sjnèt 't oet, noe kump de sjoonste tied. Hie kump 't fieëske van 't jaor. Veer gaon 't same viere. Ederein is d'r veur klaor. Veer gaon 't same viere. Geinen eine maak bezwaor. Veer gaon 't same viere. Vier de leefde, vier 't laeve, vier de lach en vier de traon. Vier 't door dich gans te gaeve, vier 't same en laot dich gaon. Jao, laot dich gaon, hè, laot dich gaon. Hey, hey. Dat wat begint mit eine gek, dat weurt al ummer mieë. En kriet al waal 'n vuile vlek wie welke in de sneeuw. Dae bal dae 'n lawine weurt, dae dendert op ós neer. Tot ederein weurt mitgesjeurd in de slinger van plezeer. En geine is te haote in de moed. Jao, jao. Mer 100.000 kaele brölle oet. Mer dao kómme v'r weer. Hie kump 't fieëske van 't jaor, veer gaon 't same viere. Ederein is d'r veur klaor, veer gaon 't same viere. Geinen eine maak bezwaor, veer gaon 't same viere. Vier de leefde, vier 't laeve, vier de lach en vier de traon. Vier 't door dich gans te gaeve, vier 't same en laot dich gaon. Dao steit toch eine aan de kant, dae liet 't köpke hange. Dae sjlap v'r effe bie de hand, dae mót v'r effe vange. Weit ich van vastelaovesjlap, doe bis toch neet zo sjoe. gaon op en zèt d'n ierste sjtap. Dan kump 't vanzelf nao dich toe. Let op de golle! Hey, hey, same viere. Jao, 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 jao. Nog ein kier. Hey, hey, same viere. Jao, jao. Nog ein kier. Hey, hey, same viere. Vier 't leve, vier 't leve, vier de lach en vier de traon. Vier 't door de ganse geve, vier 't same. En laot dich gaon. Jao, 't handje d'rbie, 't handje d'rbie. Hie kump 't fieske van 't jaor, veer gaon 't same viere. Ederein is zilver klaor, veer gaon 't same viere. Geine eine maak bezwaor, veer gaon 't same viere. Vier 't leve, vier 't leve, vier de lach en vier de traon. Vier 't door de ganse geve, vier 't same. Same. En laot dich gaon. Dankjewel. Dankjewel. Jao, wat leuk waor, hae pak eigelik haof tempo, hè. Zoog ze dat, hè? Jao, dat is zoe. En ich höb gehuurd, dat is eine handballer, dus dat snap ich neet. En die zit ta, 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 ta. Dat is eigelik 't tempo, hè? Jao. Jao, en waor 't bie handballe? Jao, en waor 't bie de handballers, of neet? Jao, dat waore die blauwe allemaol, hè? Die blauwe. Die blauwe waore van 't, waor eine onherkenbaar, ich weit neet. Wach effe. Oh, oké. Wach effe kieke. Niks zoe slech les gestoon, hè? Ich weit 't neet, dink ich. Nae, ich wou kieke, ich, toespraak van oppersmurf, mer, nae, oké. Dat kinne v'r ós dalik ouch achterstelle. Jao. Bas en Ian, wat v'r gaon doon, v'r gaon nog ins efkes nao veure vraoge. Veur, noe, blief effe nog röstig staon, hè, want de kump ouch, v'r doon dat same natuurlik mit de luuj, hè. En dan gaon v'r uch ins toezinge. V'r höbbe ouch zoe'n lofleed op de hoeglöstighede. En vandaag is dat veur uch. Doot röstig aan, want 't is ein buuttemars van 7 minute. Die v'r same gaon zinge. En 't is, die verdorie mit uch al ein hiel festwies, let op, hè. Ta, la, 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 la. Jao, jao, la, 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 jao. La, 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 la. Jao. Jao, fantastisch, hè, wie dat geit. Höbbe ze eigelik gaar gein meziek nudig, hè, snap geer dat? Nae. Jao, es ze de geleende kómme, jao, noe jao. Jao, dat is veur de helf van de pries gekend, mer jao, good. Jao. Kóm e bietje nao veur. 't Geit nog, jao, dat mót veur gaon trökstorte. Veur gaon niks trökstorte. Dat is allemaol zoe zakelik, hè. Heerlik. Mer ich vinj 't waal belangriek dat d'r eine man bie is die de cente lèt. De man oet de wereldstad. Jao. Dat is neet bie de Blauw Smurfe, hè. Veer gaon ins kieke of veer 'm kinne toezinge. Veer höbbe e bietje hulp nudig, dus veer gaon 't ouch effe weer mit uch oefene. Is e leedje dat heet De Prins van Os. Kinne veer dalik lekker op sjoenkele. Mer 't mót waal e bietje van uch oetkómme. Veer höbbe 'm neet oetgepak, zal ich mer zègke. Mer geer staot hie de vlag te hijse bie 't hoes, wat veer net, jao, zèk mer, intern e bietje verboed höbbe. En veer gaon ins kieke of dat geit lökke. Veer gaon same effe oefene. Dao steit 'r dan, de prins van os. Doe kiek wie de kael steit te straole. Dao steit 'r dan, de prins van os. Hae is door e ringske te haole. Van top tot teen joeg 'm de spas door de prie. Hae is nog neet meug, hae zit vol energie. Dao steit 'r dan, de prins van os. Noe kiek wie de kael steit te straole. Höb geer ouch e bietje? Jao, geit dat lökke? Hie ouch, dao ouch. Jao, jao. Dao achterdoor ouch, manne. Höb geer e bietje? Jao, jao. En dan is 't leuk es geer ouch e bietje laot wieze, zo van, hae is ech van os. Hae is neet van uch, hae is ech van Van os. Jao, hae woont hie gewoon. Hae is ech van os, mevrouw. Hae woont hie ech. Precies, dat bedoel ich. Hae woont hie ech, jao. Zeet geer ouch van de, zeet geer de mam of zeet geer oet de straot? Oh, geer zeet oet de straot. Dus geer höb de prins in de straot, zèk mer. Jao. Neet, jao. Nae, mer dat wil ich wiejer neet, nae, dat gaon v'r neet doon. Dat is van eine concurrent. Same de prins van os. Laot mer ins kómme. Sjoekele! Hey! Hey! Meins doe dat ste hiel get van carnaval kins, dan wits te dat fieës dat kin neet zónger prins. Dit is 't begin en 't einde van al. Beduudt twee bie os, dit jaor. Prins Faisan, kump hae mit minister of mit adjudant, of haet 'r ein knappe prinses aan zien hand? En dan gaon v'r mit z'n alle. Dao steit 'r dan, de prins van ós. Noe kiek wie de kaerel steit te sjtraole. Dao steit 'r dan, de prins van ós. Hae is door de minske te haole. Van top tot tein joekende sjpas door de knie. Hae is nog neet meug, hae zit vol energie. Dao steit 'r dan, de prins van ós. Noe kiek wie de kaerel steit te sjtraole. Hey, ho, hey, ho. In Kölle, dao höbbe ze ummer get mieë. Die zeen mit z'n drieë en neet mit z'n tweeë. De bouwer, de jonkvrouw, de prins nog d'rbie. Dat doot weer toch hiel get einvoudigerie. Want zelfs al is ózze prins mer allein, toch zinge veer same veur häöm dit refrein. En dan gaon v'r mit de ganse sjtraot zinge. Dao steit 'r dan, de prins van ós. Noe kiek wie de kaerel steit te sjtraole. Dao steit 'r dan, de prins van ós. Hae is door de minske te haole. Van top tot tein joekende sjpas door de knie. Hae is nog neet meug, hae zit vol energie. Dao steit 'r dan, de prins van ós. Noe kiek wie de kaerel steit te sjtraole. Op dinsdig óm 12 oer sjlete veer aan. De prins reup nog eine kier: Driewerf! Dus zuus dat 't einde häöm erg zwaor vilt. Oei, oei, oei. Zien stum die sjleit euver, zien óngerlip trilt. Dan klink zoe'n goeie: Höb veer noe get gehad? En de prins dompelt ónger in dat werme bad. En noe hiel makkelik mit z'n alle. La, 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 dao gaon v'r. La, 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 la. Ja, la, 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 la. Ja, la, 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 la. Ja, la, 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 la. Nog ein kier. Dao steit 'r dan, de prins van ós. Noe kiek wie de kaerel steit te sjtraole. Dao steit 'r dan, de prins van ós. Hae is door de minske te haole. Van top tot tein joekende sjpas door de knie. Hae is nog neet meug, hae zit vol energie. Dao steit 'r dan, de prins van ós. En noe kiek wie de kaerel steit te sjtraole. Hey, ho, hey, ho. Applaus veur de prins van de Vlaggenheiser. Fantastisch. Hie in 't zunke op 't podium in de Vermeerstraat. En veer gaon ins kieke, mit 't volgende nummer gaon veer weer 't tempo weer get opveure. En veer gaon same mit uch allenei, wie veer hie staon, op zeuk nao 't geveul van vastelaovend, Roger. En dat doon veer mit 't volgende nummer. Hey, boe zit 't bie dich? Polonaise ouch weer, hè? Dao gaon v'r. Hey. Mit deze heerlike temperatuur hie op de sjtraot. Oh. De eine veult de sjoemering tot ónger in de sjtraot. De andere haet kriebels zien ganse laeve lank. Ich kin d'r en dao lik 't op 't puntje van de tong. Ich voel 't aan mien water wie ich op 't huuske staon. En dao gaon v'r, hè. Hey, boe zit 't bie dich? Boe zit 't bie dich? Dat geveul van vastelaovend. Hey, noe kiek ins nao mich, noe kiek ins nao mich, wat ich veul is vastelaovend. 't Begint bie eine voetbal, de bal in de plaat. En es se good zits, zit 't in 't vriegstuk van de kraat. Hey, boe zit 't bie dich? Boe zit 't bie dich? Dat geveul van vastelaovend. Bie Mandy Nae, dao zit 't in de gene of 't blood. Geveul sjleit 't in de bol wie dikker in den hood. Wie kinger in de greuj, dao kump 't mit in eder sjeut. En dao dan op de weie, dao haet 't in de veut. Ein, twee, drie, hey! Wo zit 't bie dich? Wo zit 't bie dich? Dat geveul van vastelaovend. Hey! Noe kiek ins nao mich, noe kiek ins nao mich, wat ich veur 'ne sjuldenaovend. 't Begint bie eine pukkel, de bodem te maak. En es ge good zuus zitte in 't pletsje van de kraak. Hey, wo zit 't bie dich? Wo zit 't bie dich? Dat geveul van vastelaovend. Ja, ja. Lèts trof ich eine miensj, dae sloog de erm in de lok. En reep: ich höb 't neet al, höb ich euveral gezok. Ich zag: wis doe 't nörges trök, in dien ganse prie, dan is 't neet veur wat ze die geveulde après-ski. Hey, wo zit 't bie dich? Wo zit 't bie dich? Dat geveul van vastelaovend. Hey, noe kiek ins nao mich, noe kiek ins nao mich, wat ich veur 'ne sjuldenaovend. 't Begint bie eine pukkel, de bodem te maak. En es ge good zuus zitte in 't pletsje van de kraak. Hey, wo zit 't bie dich? Wo zit 't bie dich? Dat geveul van vastelaovend. Nog ein kier, hey! Wo zit 't bie dich? Wo zit 't bie dich? Dat geveul van vastelaovend. Hey! Noe kiek ins nao mich, noe kiek ins nao mich, wat ich veur 'ne sjuldenaovend. 't Begint bie eine pukkel, de bodem te maak. En es ge good zuus zitte in 't pletsje van de kraak. Hey, wo zit 't bie dich? Wo zit 't bie dich? Dat geveul van vastelaovend. Hey! Dank u. Heerlijk, hè? Fantastisch. Roger, wat gaon v'r kieke of ze nog ein kier wat veurop wille? Ja, dao staon ze ouch, mer ze staon eigelik, hè. Door de garage in de keuke trök, of wie waor 't, hè? Ja, kiek mer wat ze doon, hè. Let neet op de rommel. Good. Volgende leedje. De waergode, bèste minse, die zeen ós dit jaor fantastisch gezind. En natuurlik is 't te hope dat 't nog ein waekske zoe blief. En wienie is de optoch? Volgende waek zóndig. Volgende waek zóndig. En wat zègke de waergode? Höbs se al ins gevraog? Die zeen zich nog aan 't bedinke. Die zeen zich al, ich zal 't dich vertèlle wat ze zègke. Veer höbbe net Thijs Seelen gebeld. En veer gaon dich zoe laote waere wat 'r zaet, want dat höbbe veer op band gezat. Mer dae zaet, en mesjien is 't toch noe waal de polonaise, want ich weit neet wie 't volgende waek löp. Want 't wuuert code roead, gael, greun. Laot mer kómme. Ja, met de vastelaovend is in Waeralarmvertrag veur hiel Limburg de code roead, gael, greun. En dan gaon v'r allemaol mitdoon. Kom op. Wits doe wo ich benauwd van krieg? De spegel van de Zeerdestieg. Wat is toch aan de hand in ós klimaat? Wits doe, es strak de nopel smelt, wae al dat water taegehilt? Wat make doe, veer zeen gebeurd paraat. Al steit 't water ós aan de luppe, ós aan de luppe. Hie is de code roead, gael, greun veur ederein. Al hingk de kater ós aan de sjluppe. Es ich die code roop, wèt Limburg wat ich mein. Wits doe wat al die natigheid mit ózze vastelaovend deit? Mit optochleedjes, prins en buut, of leever allein mer de blauw sjuut? Al steit 't water ós aan de luppe, hie blief de code neet geheim. En hilt de sjpas ós op de bein. Wits doe wo Benny gein van druimp, dat Limburg gans euversjtruimp? Den allerleukste humor wuuert nog naat. Wits doe dat wie den iesbeer kump, den hering zoe dien bodem zwump? Wat make doe, veer zeen gebeurd paraat. Ja, Glenn, nog ein. Al steit 't water ós aan de luppe, hie is de code roead, gael, greun veur ederein. Al hingk de steit 't water ós aan de löppe. Hie blief de code neet geheim en hilt de sjpas ós op de bein. Kóm, effe sjwaje. Al geuf 't donderbliksem, hagelsjtorm en raege. Zwaai effe nao de euverbure. Dao kint d'r achter vastelaovesgek waal taenge. Al geuf 't codes in de kleure van de raegeboog. De vastelaovesgek geit door. Dat is gein vraog. En dan gaon v'r zwaor springe veur de vastelaovend. Hey, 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 hey. Al hingk de kater ós aan de sjlöppe, es ich die code van Red Limburg, wat ich mein. Wèts doe wat al die natigheid mit ózze vastelaovend deit? In optoch, leedjes, prins en buut, of blief allein mer de sjuut. Al steit 't water ós aan de löppe, hie blief de code neet geheim. Alaaf, alaaf, alaaf. En hilt de sjpas ós op de bein. Dank je. Dankjewel. Ós winnend leedje 2017 van 't LVK, wat hie natuurlik in Gelaen oeit begós is. Jao, Maurice, dan höbbe v'r volges mich nog ein leedje, hè? Jao, v'r höbbe nog ein. Ein leedje wat ein bietje plechtig begint, wo-in v'r de brök probere te slaon tösse, jao, zèk mer, alle carnavalsculture van Limburg, van noord tot zuid. En gister wore v'r in Kessenich, dus v'r höbbe dat noe ouch mer van oos tot west gemaak. Dus ouch in Bels. Want ederein haet zoe zien eige rituele, zoe wie dit vandaag, 't vlagheise. Ich dink neet det se 't op hiel väöl plaatse zuus, det ze det veur de prins doon. Mer zoe haet ederein zien gebroeke en die mótte v'r veural in ere haoje mit z'n alle. En daorum slaon veer de heng inein van de Limburgse vastelaovend. Höbs se 'n hand vrie? En doe ouch, aan die kant. Ich dink, jao, ich hoof det neet. Ich klauw 'm neet, huur. Ich klauw 'm neet. Ich bön ouch prins gewaes. Weit wie det zit. En jao, leef carnavaliste, hie op straot, es geer det ouch leuk vindj, doot lekker mit. Ich zag al, 't begint get plechtig, mer ich gaon neet vraoge um te kniele of te liege. Geer kint gewoon blieve staon en daonao los gewoon mit Hand in Hand veur vastelaovend. Oh, 't is ein geweldige daag hie in 't zunke bie 't hoes van de prins. Hand in hand staon veer veur vastelaovend. Jao, jao. Veer slaon ein brök die dreug van noord tot zuid. Hand in hand staon veer veur vastelaovend. Jao, prima zo. En es 't lök, dan klink 't nuuj geluid. Good zo, dan gaon v'r nog ein kier mit z'n alle. Hey! Hey! En dan zwaaie mit de hande, hè? De boerebond van Venlo en de Dooswief van Mestreech, die danse op 't Munsterplein tot aan 't Burgeleed. De Lange Jan oet Heerle en de Kloonhoes in de Gaon, die loupe zich in broek en polonaise achternao. Van euveral klink de nachtegaal, zoe wie 'r is gebek. En is dat zomer sjen, leve sjoon ós lieve bek. Handjes, dao gaon v'r. Hand in hand staon veer veur vastelaovend. Veer slaon de brök, good zo, die dreug van noord tot zuid. Hand in hand staon veer veur vastelaovend. En es 't lök, dan klink 't nuuj geluid. As veer de zuide, de noord en es 't noorde, dat is de eigenheid die ederein waardeert. Ze smelte same tot de prachtigste ode. Hoe gans Limburg mit die daag geprofiteerd. En dan gaon v'r weer, hè. Oh, hey, oh, hey, oh, hey, hey, hey. De roej en blauw van Eesde speule same nao de stök. In 't water klink de kanon van de Geite en de Bök. En zèk je mol zoet zit dat löp en wiert de deure plat. De Katers, Kuus en Pielers zwiere door de wereldstad. De horen van de Hertogsjap, langs Maas en Roer en Geul. En Limburgers die deile door 'tzelfde geveul. Dao gaon v'r weer zwaaie. Hand in hand staon veer veur vastelaovend. Veer slaon de brök, die dreug van noord tot zuid. Limburgse sjtedcultuur. Of jónger of awwer, hie klinkt mer ein refrein. Veer zinge 't vol passie en vol vuur. En noe allemaol zinge en zwaaie en alle. Hand in hand. Es veer op 't zuie aangeloop zeen es ze golde, dan is de eigenheid die ederein waardeert. Ze speelt bestate op de praktische akkoorde. Opa Sint, kómp mit die daag geprofiteerd. Opa Sint, kómp mit die daag geprofiteerd. Dankjewel! Dames en here, de Geliende. Ein applaus. Manne, ich weit neet of geer nog tied höb veur eine hie nog. Dan doon ich nog ein korte hoeshaodelike mededeling veurdat veer dalik ech gaon aafsloete. Want de prins en de awwers, die wille uch dalik allemaol gaer oetneudige. Veur diegene die dao-in geïnteresseerd zeen, óm achter mit de prins en de awwers nog ein hepke en ein drenkje te doon. Dan wil ich uch alvas, veurdat veer gaon aafsloete, ederein hartstikke bedanke veur eur aanwezigheid hie bie 't vlaghijse. Veural ein bezunjer woord van dank aan ózze sponsore en ederein dae ós in de aafgeloupe jaore haet óngersteund. De manne van 't geluid en ederein dae hie aanwezig waor. En dan vraog ich aan de man van de Geliende, höb geer d'r nog eine? Dames en here, ein applaus, de Geliende. Oké. Dankjewel, hiel gaer gedaon. Veer vónge 't ouch fantastisch óm hie bie te moge zeen, jónges. Haot 't in ere, zoe wie gezag. En maak d'r eine geweldige sjoeane vastelaovend van. En wie zit 't mit de gesjminkde vrouwluuj eigelik hie zoe bie de Flaarisse? Zeen d'r toch al ein paar, ich höb d'r al ein paar gezeen, hè? Jao. Jao, dae kant, hè. Kint geer dat leuk gesjmink? Jo, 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 jo. Good. Dan gaon v'r ins kieke of geer dat kint. En dan lekker mit ós mit gaot zinge. 't Lètste nummer van de Geliende. 't Leukste gesjmink. Laot mer kómme. 't Vastelaovend leerde veer ós kinne. Die köpke waor in ware kleurepracht. Die ech gezich mós ich mich waal verzinne. Mer ich voel dat ich verleef woort op verdacht. 's Aoves wie de sjmink woort aafgewesje, óntspón zich ein geweldig gave sjoes. Toen veerde ich de ouge oet de tesje en zeer gelökkig sjeerde ich 't oet. En dan zingk de ganse straot. Ónger dat leukste sjmink. Dao zit. Jao, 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 jao. Ich bön betoverd door mien leve lang. En wie de oug op sjaak, höb ich volledig inzien. Jao. Ónger dat leukste sjmink. Dao zit 'm. Dao zit 'm lekker in. Jao. Ich zweer veurzichtig wat ich stele maag. En veur mien bloeke dat 't bloeke vaart. Good zoe. Heerlik, hè? De polonaise door de straot. En zinge veur die sjoean gesjminkde vrouw. Doe steis lekker oere veur de spegel. En meins dat se gans waors opgesmök. Dan maak 't dich neet sjoeaner in de regel. Die lach nog, sjat, die bringk toch gein gelök. Mit vastelaovend moogs se dich nog sjminke. Dan seert 't dich die kleurkes op dien vel. Mer door 't jaor hoof ich neet lang te dinke. Dan zeen ich dich 't leefste naturaal. En dan gaon v'r weer zinge. Ónger dat leukste sjmink. Dao zit 'm, hè? Dao zit 'm lekker in. Ich bön betoverd door mien leve lang. En wie de oug op sjaak, höb ich volledig inzien. Ónger dat leukste sjmink. Dao zit 'm. Dao zit 'm lekker in. Ich zweer veurzichtig wat ich stele maag. En veur mien bloeke dat 't bloeke vaart. Nog eine kier. Ónger dat leukste sjmink. Dao zit 'm. Dao zit 'm lekker in. Ich bön betoverd door mien leve lang. En wie de oug op sjaak, höb ich volledig inzien. Ónger dat leukste sjmink. Dao zit 'm lekker in. Ich zweer veurzichtig wat ich stele maag. En veur mien bloeke dat 't bloeke vaart. Ich zweer veurzichtig wat ich stele maag. En veur dien buulke dao e buulke van. Merci. Dankjewel jonges, geweldig mitgedaon. Sjoene vastelaovend. Dankjewel. Manne, hartstikke bedank. Geer höb dit vlaghijse 'n waardige aafsjleter gegaeve. Ich gaef uch 'n hand. Geneet nog van 't waer. 'n Veilige trökreis nao Hulsberg. Dames en hiere, de Geliende. Dao is noe 't punt aangekómme. Geer höb allemaol keurig gedrage. Veer gaon aafsjlete. Veer zeen uch gaer allemaol volgend jaor weer trök bie 't vlaghijs 2020. Dan kiek ich efkes nao de opper. Kins se al 'n kleine hint gaeve wo veer op aangaon? Is veur ós mekkeliker organisatorisch en adres. De wèts 't noeit. Dames en hiere, dit waor 't vlaghijse 2019. Dankjewel.